Мин Лиза диэммин, Нам улууһуттан сылдьабын. Биэс оҕолоох оҕотох ийэбит. Манна бу үөрэххэ кэргэммин кытта били арахса сылдьаммын буккуллаҕа сылдьар кэммэр оруобуна дьонтон истэммин киирэн көрбүтүм. Ону оруобуна үөрэх аҕалынаары турар этэ. Онно киирэн Үчүгэй аата хайдах эрэ били элбэх оҕолоох ийэлэргэ рассрочка оҥоробут иин диэн хаччыта оҕолоробун оччолорго Ону оннук үчүгэй аата киирэн хааллым. Аны үөрэнэн үстэ хатылаан үөрэнним бу үөрэҕи. Бастакы туохха наһаа улаханнык өйбөр киирбэтэҕэ. Ону иккистээн өссө хайыахпын наада эбит диэммин иккистээн туттарбытым. Онтон үһүстээн олох бэйэм туохтаабын ото баҕараммын өссө үчүгэйдик дириҥник билээрибин. Уонна миэхэ бу үөрэх туох диэн саамай улаханнык көмөлөспүтэ ийэҕэ хом санааны ыытыы диэҥҥэ. Бу билигин 42 саастаахпын. Төрдүнчү сылы быһа сүгэ сылдьыбыт хом санаабын биир консультацияннан 2 чаас курдук бириэмэҕэ олох барытын ыраастаан истибит. Түөспэр маннык туора улахан баайы таас сытарын маны ыламмыт олох ыарахан баҕайы ыйааһыннаах курдук эрэ санаабар. Ону ыламмыт бырахтыбыт. Аны тыыным били киирэригэр олох санаабар кииммэр тиийэ маннык салгыным киирэр курдук буолбут. Оннук. Дьикти баай турукка киирэн таххыбытым. Арааһынай барытын көрбүтүм. Ытаабытым аҕай. Олох. Били кыракый оҕо ытыыр бытта олох. Уоскуйан биэрбэт маннык гына сылдьар дии. Оннук буолуохпар да олох. Наһаа үчүгэй чэпчээбитим олох били киһи Өр баай сууммакка сылдьан баран баанньыктанан таххыбыт киһи курдук олох. Этим аж маннык аһыллыы курдук этим. Үчүгэй Саҥаттан төрөөбүт курдук. Ааһа. Уонна то хом ханаана аһардан э хом ол үөрэххэ кэлиэм иннинэ ото бэйэбин наһаа сэнэнэр, наһаа кыбыстанньаан, Мин быыһааччы, атаҕастанааччы оруолу сылдьыбыт эбиппин. Уруккун эбитэ буолла Лиза, бу маннык быһа эфиргэ таххан этэ да? Оох, таххыбаппын. Билигин саамай улахан ситиһиигинэн үллэһин эрэ билин. Наһаа ситиһиилэрдээххин. Аа, ити хом ханааны аһардан баран били манна эттин дьэ мах туохата ойбоммут дьэ. Онтукпун били маннык аһыллыы курдук буолбута. Ону хантара эмискэ баайы били кыра сылдьаммын ойуурга сылдьаммын э ойуурга уораммын баран ким да истибэтигэр тойуктуур этим. Ону кыбыстайным бэйэтим. Онтукпун билигин бу хом санаабын аһардан хайаан хайда эрэ аны тойуктуур иим буоллум. Били тугум арыллан сыанаҕа таххар буоллум. Долгуйуубун, кыбыстыыбын барытын суох оҥордум. Санаабын этэр, сыал туруорунан сыалбын ситиһэр киһи буоллум. Онтон астына аҕайдьабын. Дьэ. Наһаа улахан махталлаахпын. Уонна наһаа үчүгэй били махтана үөрэн Урут махтал ин диэн тылы туттубат этим, хатаабат этим. Билигин олох барытыгар үчүгэй махтал ин диэн махтал ин диэтэхпэ сорохтор соһуйаллар. Нуучча баай эрэйдээх уонна махтал диэн тылы хаҥарар. Бачча быһа эфиргэ тахсыбыт дьонно маннык олорон көстөрбүтэр кып-кылгастык олох кылыһаххын иһитиннэрэҕин да наһаа интэриэһинэй миэхэ. Ото хаҕа суохтаанарым наһаа оннук профессионал буолбатахпын да буоллар иһитиннэриэм. Дьэ Уу, наачы. Махтал. Аха. Онно олох кырдьык арыллыбыта олох биллэр. Дии, олох ис-иститтэн тахса. Онно кыратык хомустаан иһитиннэрим, ону хомуска биэрэн иһитим. Аха. Дьэ, өссө. Олох барар астына. Ити курдук кыратык долгуйабын. Махтал олох наһаа өссө хадыр дириҥ дириҥ баҕайыта кэлэр буолан миэхэ бэйэбэр олох маннык мурашки по спине бардылар олох хадыр астыныы игин диэн Махтал, Лиза. Дьэ. Махтал. Ылынабын. Махталгын онно бу тахсан аһаҕастык эмиэ санааҕын кэпсээбиккэр, үллэстибиккэр.